Borok ano jesphano kaisa bum phano rwthung, kaisa silai phano kokthung, ang Maharaja no yakarwi thangya. Ar Maharaja no login tongnai, jesphano humki domki rwthung, silai phano kok phaithung, dabai phano tan phaithung, jesphano khai phaithung hai se. Ang tobo, ang Maharaja no khibi thangya. O nok no miya o bum kotorma khiklaijakmani nok. Family kaisa no bwtharna hinwi nai bum khitajaknai nok lama bai omo chaliya chaliya phano 150 meter wngnai. Mo khe main road, obo hwnkha hwnkhe o ta pakar nok tong tongmani aboni se tei kaisa bari bit ah jaga o. Miya tungsa horo 9:30 somoi ani nogo sabjani bum khitai rwphaikha. Obo to ang saimaliya. Phiya ba ang miya chini Tipra Mothani wngwi Khumulwng kaisa mass gathering tongma jaga thangwi phaikha. Thangwi phaimani pore o abono naisigwi da sikirna bagwi da ano ba bum rwkha abo ang saimaliya. Tamo khe ang ja asa khaimani hwnkhe je chini Maharaja no kebengnai, je chini Motha no kebengnai, borok no oro bum rwphaikha na. Koiti somoi rogo rwkhna? Emne just 9ta 5 minute. Koita khiklaikha? Thaisano. Thaisa phano abo aswk kotorma abo sana motong kwrwikha. Belai kotor, omo kebo phano baisi mano motong kwrwi abo bai ang just nok bisingo hapjagwi se baisi sio. Soisa ani nokni nukani bwskango. O jaga o ar kisisa paka tongma bai ani baisina tongma ang baisikha. Hwnkhe tai ani ro pura no tin rok bai kichik baikha. Norok naimanano, nuknai norok, kai aboni pore ang thana khobor rwkha, khobor rwma pore chini police proshasonno phai sokphaikha. Tai o chini parani joto borok, public rok jotono ho ho khe nongkhorlaikha. Aboni pore borok gari khungsa phaiwi, mane terep saka gari mane thangwi paikha, abo ang borok sini maliya. Nini bumung tei o para elaka sai rwkhe do? Omo hwnkhe chini abo West Ratanpur, para hwnkhe emne haino khe Berjo para, hwnkhe emne soi soi asol hwnkhe to Budi Somotok para, 2 nong ward, West Ratanpur bisingo under khopjak, omo hai ta. Bumung khe? Ani mung khe to Sukumar Debbarma, haini hwnma khe bui khamprang khe belai sini koko hai se, hwnkhe Sukumar khe bakhe sini abo wng tongo. Hwnkhe miya nwng phaiwi mass gathering o thangwi yakui phaikha. Phai yakui chawi yakui nogo thuka. Mane o bum hwnkhe buphuru khitar? Mane thuyako. Thuna mai chai painai just 5 minute hai moton yak sui achugwi tongmani. Bo jaga o? Ani nok andi o ang mai chai pai hwnkhe ani logi borok. Hwnkhe nwng boro achuk tongo abo chwng nai sinai. Ani logi borok khoroksa tongo bo phaikha ani ang phai kwlai o berai tongo hinwi phaimani. Berai tongo hinwi phaimani. Nwng boro aphuru a bum khitajak sai swkang? Ang ta aphuru nok bisingo hapjak. Nok bisingo habwi oro achugwi tongmani. Ang o jaga achuk tongmani ma hwnkhe. Hwnkhe tei khoroksa borok hwnkha hwnkhe to i kora achukjak, hwnkhe hakhe achugwi tongmani, hwnkhe ang tukhe khoni rwchap bwla, khoni chana hwnwi yakrok hujak. Hwnkhe achuk tongmani bisingo no atungsa purut thangwi dam sa phai pura oro hor jwlai se thangkha. Hwnkhe ang phatsa khe nongkhorwi thangkha. Nini nokni borok bebak oro mang da? He, a nok borok to tei kaisa room o ta. Phatar keb kwrwi? Phataro to keb kwrwi. Borok nogo ang hapjak mang. Khe ang phatsa per khang no bacha kha log logi no. Bachawi thangkhe no ang phatsa khe ang je mamui songma jaga ani da tongo nok ande, tei kaisa makhe aro khe hor bai mamui songma bwla. Hwnkhe aro ni phatsa khe ko yang thangwi, o yang phaising ko da tongkha aro dar phatsa da nawi. Da nakha no? Inde bai yang phaikiri. Do, da nakha hwnkhe? Aro nakha hwnkhe ang, kor da ma khe tong. Omo khe da nawi. Mane sabjani bumri kwlangkha nongkhor bai khe de, hinwi khe chiri khokha. Borok parang borok bebak no. Parang borok bebak phaibai kya? Parang borok phaibai kya hwnkhe ba? Ang chiri khok hwnkhe log logi nongkhorkha ang bo. Time koitor wngkha na aphuru? Time aphuru khe to just 10 rok kakha na, 9ta 10 rok. Omo hai ta. Hwnkhe kebo nukya, kebo nukya? Kebo nukya, bolto no nukha. Borok gari ayang Bolero gari tongo, ayang thendri tola phaising. Aro gari terep saka bo star simi rwi light riyawi thangwi. Ayang tabuk Takarjala lama ayang Duigiri side lama thangwi thangkha, ayang thangwi bridge laikhe borok light ri, aphuru gari borok speed wng thangkha. Star ri thangkha ta? Star ri thangkha ta. Gari number sini rwgo? Gari number rok to ang siniliya, karon borok kwbangma bwta. Dogano agi light tongmani, ami ani dino current bar light kwrwi. Balok khulukjak nukha. Hwnkhe aboni pore borok bal khuluk kwlang thangkha, borok bong khe sini manani moton kwrwi, andro gundra ni bagwi. Do hwnkha hwnkhe mo lama bai kisa phunuk halai yango. Lama onek chal do. Yang kisa lama phunuk do. Bini mo weng phunuk hala. Ei, a lama makhan chalo do, gari tak nukjak tongmani. yomo bai bini nok aswk chalaio. Hwnkha khe nini gari khe boro? Gari o, a gari thendrei tolani a gari kuphurni ayang ukuluk phasing tongmani ta gari. Abo boro, a boro aro se hwnkha khe yango bahai khe no bo jaga tongtwi khe bahai. Borok bo bahai khe jeng khita phaikha ani idea rwkha to gari aro tongwi borok phainai just ano bo dugar bo sojak bwla. Borok naisigwi hwnwi naikhe borok oro bike khongjak tongo. Abo na chwraini ano phainai nino. Hwnkhe yang tei borok somo kotor hoite bo oyang tei khita khe sujak kwlai tei bo proof sankano aro kwlai rikhe na hima tong. Bo jaga kwlai khe bum khe. Naidi bum to kwlai kha jaga tongo. Hwnkhe ko bum oro kwlai rikha. Iko oro jaga. Bomo bini o bumni ko rapjak rok. Ko yang oro naidi paka kakha. Obo omo kakha hwnkhe mane no. Bum bai se omo kago na? Bum bai bo kakha. Omo khe ta omo. Omo ka bumni je ko atha rok rwi rapjak sele na? Rapjak, bum rapjak. Ko mane obo pa sutili ta sutili. Sutili rapjak ta. Hwnkhe aboni pore ang nai naikhe ang bebak nai baikha ang pura tin galang giling iko ayang rogo thangkha. Ayang rogo galang giling thangma khe. O bum bai ni om pabai na? Om bum bai phati o. Or se kwlai na? Acha. Om khe tamo bo. Ar hap khe thugwi thangkha. Phone le do. Mo bum bai phati mani, ang ko bo bai, mo pamani. Hwnkhe tai? Biya. Mo agin pajak ya na? Mor beng pa, mor beng pa man ma. Hwnkhe yang? Yang sakri baki persa kara. O. Sile guli pama hing tongma khe na. Hwnkhe yang khe? Wah. Omor bebak yang pura pajak ma hwnkhe yang phunukla. Yang phunuk de. Om beng bum ni mari mang na. Ke miya khe nogo sap sap tong. Nogo chwng nok kaisa no hwnkhe dara chwng tongo oro phai mai cha phai ni akoi borok be thang bai kha. Hwnkhe ano tei khoroksa je saiching samani ako hwnkhe a chwrai ma tongo bo aswk kok sai tongmani mai cha baiwi. Hwnkhe borok ayang o borok thang bai kha borok bwrwi rok to. Hwnkhe chwng ang bo bai kok sakhe bobo ang mai cha phano borok nogo tongo guduli maya ble. Bo bai kisa 5 minute hai mo kok sai tongmani khobor ta mai cha bai pore. Phataro tongjak khe tei sibi khe amtana. Hwnkhe tabo sana se mono tongla khamo ma hing thangmo. Mane oboni obostha hai meng thangmo ta. Kaki nwng khe boro miya? Ang khe ko nogo ko asugwi mai cha bainai, thangwi nai asugwi tongwi dorop haikhe brum saka pa tini hor jwlai jwlai chwng sai tongkha. Hwnkhe bwsak bai kwlwkha, ani bwsa hwnkha hwnkhe ko saka tongthok se kirijak bagwi sidi kuphurwi tongkha. Chwrai rok ani bwsa ta. Nwng khe tamo babi? Nor Tipra Motha khaio hinda, norok khe omo khe bum rwjak khna na kunu kisu. Tipra Motha khaio hwnwi mano, chwng to miya ADC bo thangjak. ADC thango jotono chwngbo thango, chwng kwnwi thango. Thangwi phai nai chai tongmani yagulo se omo hai wngkha, aswk dini to tongwi phaimani swngya hwnkha hwnkhe ba haino wngkha na hwnwi ang uansukgo ta. Norok simi buya bwlai se Tipra Motha bo oro pura elakar chukti se hinwi mano Tipra Motha khainai. Borok simi buya hai da. Oro kwbangma tongbai belai ko yang phungla leader hisabwi tongo, yang kwbangma tongbai omorok. Ei kain tei tei yang phaibaila, yang ko phunukbaila Tipra Motha khainai kwbangma. Iko, yang phadi, yang phunukbaila. Yang bo dahai burung burung tong bwle. Hingke omorok bo tongo, yang tep tongo. Tipra Motha khainai kwbangma o jaga obab kwrwi. Hingke norok simi Tipra Motha khaio hinwi nokno khe tangwi target khaikhe na? Tamo wngwi target khaikhe, am samwi ang jokhon thangwi phaimani ba ang omo haino uansukha ta. Thangwi bo phaimani jora ba wng manjor mo, onyo dini se wngya, tini khe thangwi phaimani jora o se omo hai wng khe, omo haino wngkha na hinwi mano, onyo jaga bo gothona rok wng tong hwnkhe ba. Yang bo a talwi phano phai mankha na, chwng bo jokhon tei thangwi phaima ba, omo hai hinwi uansukha ta ang khe. Nokno khe, nokno simi tangwi target khainai? Abo to ang saimaliya, karon borok ni thani kisa chajakya rok tongna. Ar ang miya kok salai thini, kok banglai thini, kunu kisu salai thini, o maso, o 2 maso, o 3 mas ni bisingo kunu kelengkari party ni tei? Party ni tei kelengkari to tapsu jora to ani oro to kunu kwrwi. Ar kebo phano sutro bo kwrwi. Kaisa no sutro wngnai ano borok Motha khai chajakya wngkha na. Personal kunu sutro kwrwi ta. Omo bo sudu party khaio hinwi no, noni sigiri sogor khaio ta na. Mane bo uansukha na borok, Motha khai tongtwtwi, Motha khaikha hwnkhe mane BJP o mane kebo mane mana khai tongjak tei amtwi hai rok bo wngkha na. Amtwi rok ani je uansukma ta. Hwnkhe ang haino hai khna khna phika. Chini takhuk Somir no bo sabjani yang hadolo khitar khe wngkha na bo. Hwnkhe o borok rok wngna hinma tongo ang. Ar borok jesa bai humki dumki rwthung, chwng Maharaj no logi tongnai, thwiyasong tongnai, tamo khe borok joto phano khainani chesta khaithung, omo khe le borok ano kunu phano khai manglak hai asa khaio. Hwnkhe ayang rogo swngwi da naikha, ase pase bongno sabo nuhrkha, nwng miya gothona khaijak phuru? Tei kebo phone kwrwi da lama rok. Jana nukha ba, putung karang khari thangma nukha bo. Mano pen kanjak rok hin khwnao. Hwnkhe abo borok je samna bun kubui. Mane pen kanjak thangkha hai ta. Borok khe sini rwgwi ta. Borok sini rwgliya. Hor ni pher mane andro gundra bala. Bwswk rok hwnwi borok idea rok ma. Ani idea borok bisi hwnkhe char panch jon wngano hai ma tongo gari driver soho. Karon bo yago to manwi bo gwnang. Hwnkhe ang thangkha thangma khe ripik thangkha hai phano ang saichung ni bagwi bong gana bong maliya. Omo hai. Nong khe uansukmung tam tongnai samung tabuk. Aswk gotha nangmani pore o. Ar borok omo hai nai tongkha hwnkhe to haino tonglak chwngbo. Chwngbo chini je jar jar hamjakma joto khainai. Ar ani hamjakma ang khlaina nangnai omo hai. Nale tam sana muchung? Belai hambai. Ang sana muchungmung se miya tom miyani gothana no sanai. Miya sarik o gari no ang nukha do. Haiphano o gari no omo hai hinwi uansukmaya. Emne chini para Mukundo Buisno para twino phaio, ayang lama hatini phaikhana. Hwnkhe ang aphuru O gari no nwng nukjak, sal tong sinda nukjak? Ehe, horo no nugo, ayang meeting ni phai ang bo. Phataro ani mama call khainai, kok sainai ang tukuna hinwi phataro nokhorwi kok sai tongma phuru o gari no nukrwkha. Hwnkhe ang uansukha chini para omo hai Bolero kaisa tongo wngko. O chini uncle Pohor ni bini gari omo hai tongo, hwnkhe bo se phaikhana ayang duty rokni hinwi ang khe bo kha o chongwi tongma ta. Hwnkhe gari thangkha hwnkhe ang tukukha, tukmani pore hwnkhe ang tukui musui nukha o ruku tola phuru hwnkhe no obo awas khwnakha ta. Wansukno dum sa phatiwi. O gari nuk phuru chalokjak sabo? Ani Tiprasa da, wansa da, tamo bomo hai? O gari nuk phuru ang uansugo chini borok ni hinwi ang uansugo, haiphano gari ba meeting ni borok wng mano, haikhe o chwrai no phirok kana, omo hai khe ani uansukmani sondeho ta. Hinkhe gari Nwng nukmani gari da obo miya horo horo thanai? Ang nukmani gari da wngkha, tobo o gari phaimani hwnkha khe o time mano, mane je gothanango o time o gari nukta, mane light thangkha, kono chini para to bathakya, yang do bathak phaikha. Tamo khe o gari khongsa je omo khe thangkha, hwnkhe borok je nukma bai o gari ekdom thik kwlai tongkha ang je nukma bai. Bo nugwi je riphrwkmani gari Bolero, hwnkhe ang nukma bo Bolero kuphur, hwnkhe bo bo nukmani kuphur, hwnkhe ba o gari hinwi ang uansukha ta, o jaga o bo hinwi ang bono ma sahorkha ta. Nwng tamo babi bo personal sutro twi derjak khna na tamo party twi? Bo to personal twi da wngkha, wngkha twi da khaijakha, abo kaisa chwng jotono meeting ni thangwi phailaikha, hwnkhe bobo maisa tongphu, bangwi kok salai phuru, hinkhe abo bono mothok khaio hinwi no omo hai target rok uansugwi khaikha na, omo hai hinwi ang uansuk ta. Hinkhe o bom je jaga kwlaio, obo yang twi khita kha hinkhe yang twi khe phainani moton ya na. Yang twi simi se, yang twi simi se. Eba hwnkhe ayang twi sima phainai na, ayang twi khe phainani sujuk kwrwi. Ayang twi khitanani chance tong. Hwnkhe yang twi khitari mano na? Yang twi bo khitari man bwle yang twi. Yang twi khe phaikha hwnkhe khitanani chance tong bwle na? Abo ayang twi wngwi maya, ani mote yang lama twi phaio. Gari bo jehetu yang borok khe, kintu ang bo kisa sambilai ni hoko, athenwi tola phasing. Mane borok yang field ni thang. Phatika log logi nwng nongkhor na? Ekdom 1 second hwnwi mano. Phatika mane ang phato nongkhorkha. Karon ang uansukna kamo wngkha bo. Ang twi thang nailiya khachigwi. Thangkha, thangkha, kar bike tong bwla, hwnkhe bong bike dol phano mane ang phato nolo nongkhorliya, ang khe to, o nok to nongkhorkha. Ekdom 1 second nongkhor phaikha ang. Perkha mane no ang to kaham le. Nongkhorine, aro bike tongmani bagwi ang phatsako chirikhogwi tongrakha, ampore logli haiba nongkhorkha. Bike kwchak to chini achwraini phaimani bike, ang bini bike tongwi uansukni wala uansukjak puila. Olo kwchak nukha hwnkhe bini hinwi uansukna kha ta. Bini ba. O bum khitanai rok, yang twi khita kana bo, ani idea khe, yo ma khe khitai rok kana hima tong ta. Khitai rok hwnkhe ta ang nukha kwlai khe, nokla kwlai khe girogwi thangkha na. Bwla prrr wngkha rok dam sapari phati rwkha. Obo dosi gwnang dak na? Abo ta ang to saimaya, abo to bum rok bai khe salam rok, kintu abo khai abo ang saimaya bwla. Bahai bo to perkha hai se. Emo je awas abo, amo kotorma no. Sana moton kwrwi aswk to ma bum mane kotorma ta. Omo khitanani se swkang se onek plan chapjak ta borok na. Nono khitanani abo hai ta borok plan chai bisa hotat cha khaimaya bwle. Borokni uansukmani tom ta haino wngna, karon omorok oro no, oro Tipra Motha khai tongnai rok no hinwi uansugwi no khai paikha na. Kirima rok de belai hapkha nini khe bahai bum hai. Kirima le kiriliya, tang khe ba ani kisa khunju sama haino kisa awas bai kene belai mar wngkha bwla. Khunju jemon maising jora kwchangma mane Thanda wngkha khe chwng kunu saya diba, ama hai khe ke sama hing tongo ta. Nwng khe bojor thang nai khe yango? Ang thangkha o. Ang thangkha, yang hai khe thangwi ripigwi thangkha, ripigwi thangwi, wngkha, uasu jora sogwi khe goli jora. Oro bol thwngmani goli pila tongmani koba berajak. Ga wa jora thangkha, wa jora thangwi, aphuru kheno borok auto tongma jaga. Thangkha, thangkha. Ang o jora phaikhe borok phaibaikha, ang public rok chini borok joto borok bebak hoksa phaibaikha. Ang phaima khe yo se jora phaikha. Oso jora kwrwikha hwnkhe tongkho. Ang bo kaham khe nukjak. Emo gari gudung sa dala buko soman khnakha. Gari borok sudu star wi light ya wi twrwk sak mane gari to horo to light tharak choli maya ble. Hwnkhe star simi rwui bwng a je main line chwngma bai no kisa chwngbai no. Twrwk thangwi aro thangwi borok light rikha ta bridge par hwnkhe. Ya mahai ta. Ye nwng je chirikhokmani pore koita, koi minute rok pore borok phaibaikha na? Borok phaikha 5 minute kheno phaibaikha borok jotono. Kupulung na. Aphuru onek ang idea khainai mani yang borok dui gera par borok wngkha borok sokaibaikha. Local ni haida ma tong na on jaga ni haida ma tong? Ani sondeho to local to chini local BJP hwnwi khainai bo kwrwi. Mane Mothani sutor borok kwch kwrwi. E kotha ebo se. Mane Mothani bisi kwbang. On jaga ni. Onyo side ni borok phaikha na haima tongo. Hachal phano non sini ta? Sini no kwlaio. Hai aswk borok ta ang bai khe phainai borok he da. Kwbangma borok bui jaga sankha ang jaga ma rwkha. Party program khainani wngwi bo, bui sorkari program khainani wngwi bo ano rok pwrai no borok no ano kisa program khaio chalaio khaio, ama hai khe uko lama bo gana bwla. Hwnkhe aboni bagwi borok haptokjago, thangtokjago, hwnkhe gari tongna bo subida wngwi bagwi pwrai no ano omo hai khe panda rok wngo ta. Hwnkhe abo hai rok naisingwi borok target khai tongna, omono oroni main hinwi uansukha hinwi ma tongo. Hwnkhe khajang thate boksong norok pura gothana khna khna miya bum rwjakmani, hwnkhe chwng Jompuio je koklaimani, abono teibo norokno kisa phunukgano, norokni bwkhani kok swidi, obo tamo personal sutro da wngkha na party o khlaio hwnwi da, obo hai khe borokno bwtharnani bagwi chokronto phwnang tongkhna, norokni bwkhani kok swidi, hwnkhe tini bike songsinai jotono hambai.